Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat-sahabat ternak sekalian. Kembali lagi di channel saya Ternak Story. Ternak Story, storynya para peternak. Di edisi siang hari ini saya akan berbagi pengalaman mengenai pengobatan ayam yang terkena cekrek. Karena akhir-akhir ini di daerah saya terjadi curah hujan yang tinggi sehingga beberapa ayam ada yang sakit. Jadi di sini saya akan berbagi cerita, berbagi tips yang biasa saya lakukan pada peternakan saya. Jadi apabila ayam kita ada yang sakit, sebaiknya kita isolasi terlebih dahulu rekan-rekan. Kita jauhkan dari ayam-ayam kita yang lain agar tidak tertular. Jadi apa saja yang perlu kita persiapkan untuk pengobatan ayam kita yang sakit? Yang biasa saya persiapkan yaitu, jadi yang pertama adalah air. Kemudian suntikan selepetan. Kemudian saya biasa menggunakan Tetaklor rekan-rekan. Dan air ini sudah saya beri disinfektan ya rekan-rekan. Dan ingat tidak semua disinfektan bisa diberikan kepada ayam. Kemudian kebetulan saya menggunakan disinfektan badak yang aman apabila terminum oleh ayam atau bahkan untuk obat bagi ayam. Jadi ini ayam saya yang terkena cekrek rekan-rekan. Ini cara pengaplikasiannya. Kita ambil cairan disinfektannya yang telah dicairkan sekitar 20 ml. Kemudian kita minumkan ke ayam. Ingat rekan-rekan, tidak semua disinfektan dapat kita berikan kepada ayam. Kemudian kita beri dia Tetaklor. Jadi Tetaklor ini di poultry shop banyak sekali rekan-rekan. Ngor. Jadi biasanya 3 hari. Selama-lamanya biasanya seminggu sudah nampak kesembuhannya. Asal ayam itu masih mau makan, kemungkinan sembuhnya sangat besar. Baiklah rekan-rekan sekalian, 3 hari kemudian kita akan lihat reaksi atau hasil dari pengobatan yang saya lakukan. Biasanya paling lama 1 minggu ayam ini sudah berangsur-angsur pulih. Demikian tips dari saya, semoga bermanfaat. Kami akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.